Me oleme praegu oleme Ilmjärve Jumala ilmumise koguduses, et tere tulemast siia kõigile, kes seda vaatavad. Me võime rääkida õigeusu alguses siin Ilmjärvel aastal 1841, kui olid kolm meest, oli Kaga-Jaan ja siis oli Ants Must ja Mats Saks. Ja neil oli tõmme, oli õigeusu poole niivõrd suur, et nad otsustasid jala minna Riiga piiskop Irinarhi käest siis õnnistust saama. Ja kui te nüüd kujutate ette, siis siit Ilmjärvelt Riiga on paarsada kilomeetrit umbes. Ja ega nad läksid ju jala sinna. Teekond oli väga pikk ja kus see oli ka üsna ohtlik toona sellepärast, et ega Saksa mõisnikud ei vaadanud õigeusu peale eriti hea pilguga. Õnnistuse nemad said, tagasi nad jõudsid, end kohalik mõisnik oli selle peale leebelt väljendudes pahane ja kipus neid taga kiusama. Nüüd üks neist põgenes Pihkvasse, teine leidis siin ühe rehepapi juures varju ja pelgupaiga. Kaga Reinuga läks kõige halvemini, talle anti korralikult peksa ja siis lõpuks peksti surnuks. 1846, ehk siis kõigest viis aastat hiljem, asutati siin õigeusu kogudus. Luteri usust üle tulijaid oli 3152. Ja vaid siis ehitati ajutine kirik, mis meenutas pigem sara, see oli selline 8×10 meetrit ehitis siin ja öeldakse, et ta pigem meenutas seinaküüni kui kirikut. Ja siis juba 1848 ehitati siia kanti esimene õigeusu kirik, tõsi küll toona puitkirik. Kogudus kasvas väga kiiresti, nii et kogudus jagunes kaheks. Ja see kirik siia ehitati 1873, mida me siin näeme, mille poolest ta on ainulaadne. Siin muinsuskaitse inimesed on öelnud seda, et hoolimata sellest, et see kirik sai teises ilmasõjas, sai pihta üks jagu, siis ta on üsna säilinud. Ja eks muidugi see pärast seda 1873 ole siin ka vaeva nähtud 1925. Toimus siin kapitaalremont sisuliselt ja siis samuti ka nüüd kuskil 15 aastat tagasi see kirik sisuliselt taastati. Pihta on ta saanud nii palju, et vist 1979 käis siin suuremat sorti rüüste, kus kohas viidi ära armulaua riistad ja osa ikoone. Ikonostaasist me näeme, et nagu ma enne ka mainisin, ikoone on läinud siit kaotsi aja jooksul. Mida me näeme? Me näeme seda, et meil on alles on püha õhtusöömaaja ikoon kuninglike uste kohal ja siis samuti selle kohal on ikoon alles. Ent rohkem kahjuks originaalikoone, kui ma ei eksi siin säilinud, ei ole. Ja samuti me näeme seal, et ohvri laua juures altaris on veel üks rist on olemas. Ja nagu te näete, siis seal altaris aujärje taga kõrgemas paigas on olemas ka altaris meil kõige Kristuse ikoon. Ja mõned huvitavad aspektid veel. See esimene puukirik siia ehitati 1848, see on siin samas maante ääres. Kahjuks ei ole säilinud seda täpset kohta, aga mõndade fotojärde järgi ma suudan aru saada ja teada, et kus ta siis nii-öelda täpselt asetses. Võib-olla isiklikust pereajaloost ja loost on see, et minu vanavanaisa Jaan Vernik siis vahetas usku. Vanavanaema jäi Sangaste kiriku liikmeks ja siis minu vanaema on ristitud siin kirikus ja tema nimi oli siis Ljubov ja seal peres olidki, et vanemad olid siis Artur Maria ja noorematest lastest siis olid juba Veera Ljubov, kes on siis siin kirikus ristitud niimoodi, et nimede järgi ka hästi aru saada, millal see vahetus toimus. Lapsepõlvest ega ma tegelikult väga palju mäleta, on mõned üksikud eredad pühapäevad, kus mäletad, et siin pikkades tumedates riietes preestrid toimetasid, aga minu lapsepõlvel siin aktiivselt elu ei toimunud
ja nüüd tuleb küll suured tänusõnad öelda preester Miikal Raissaarele, tänu kellele siin kirikus uuesti elu tärkamine võimalikuks osutus, kes siia preestriks sai 2006. Aastal siis see katus sai uue plekk katuse ja see üldse nii-öelda võimaldas siin kirikus edasi tegutseda. 2008. Aastal tehti parkkorda ja meie aktiivsemalt hakkasime siin tegutsema 2014. Aastal, kui 3. augustil oli siis, keegi täpselt ei tea, millal oli siin enne seda viimane teenistus, aga siis 3. augustil 2014 oli meil siis taas kiriku nii-öelda sisse pühitsemine ja pärast seda on meil siis olnud aastas 4 teenistust, jõulude paiku, ülestõusmispühade ajal, suvel on surnuaia püha ja siis sügisel on olnud ka üks teenistus ja hea meel on selle üle, et siin on vahepeal nüüd 2014 kuni tänaseni on toimunud vähemasti 2 ristimist ja 1 laulatus ja matuseid pole me pidanud, siit kaudu pole kedagi nii-öelda ära saadetud. Aga noh, juhu tuleb see ka. Mõned nüantsid veel, et kusagilt olen ma lugenud, et siin preestri peres kasvus üles Jaan Poska ema, kust on kindlasti ka üks osa, et kuna üks osa siis Jaani ajaloost on Tuhalaanest, mis on ka seotud väga palju õigusuga ja teine pool siis, et tema ema kasvas Orvuna üles siis siin Ilmjärve koguduse preestri peres, et ka niisugune huvitav fakt selle koht on olemas. Ja nii nagu preester ütles, et tõesti kõige algus sai 1846, kui ehitati Graf Bergi poolt antud materjalist see esimene kirik, mis asus Mäekülas, mis hiljem siis müüdi üle diislerina maha ja nii-öelda, kust sai selleks siis elumaja, aga see tõesti meenutas pigem rohkem einaküüni, nagu kirjeldatakse, kui kirikut. Ja ma loodan nii nagu ikka, et mingid asjaolud on niivisi juhtinud, et kui kiriku õitse ajad olid siin 1847, kui üldse Sangaste kogudus jaguneks 2 Ilmjärve ja Laatre koguduseks, ka siin kuni surmani teeninud Arkaadi Must, kes puhkab siin samas Ilmjärve kalmistol, et tema tütar on täna veel nii-öelda lisaks meie perele aktiivne kirikus käia nendel teenistustel, kui meil on, aga võib-olla kõige eredam aeg, mida kiriku ajaloost või Ilmjärve kogudusest räägitakse, on preester Elleri aegne, Aleksander Eller, kui teenis siin 1836, et kus siis oli siin nii-öelda kirjeldatakse aktiivset elu, nii kiriku muusika teenistuste kui kõige selles osas ja ma tean, et ka Ilmjärve kogudusel oli oma puhkpilli orkester, kus minu vana onu on pildi peal olnud ja nii edasi. Ja ma loodan nii kõik, et need aktiivsed ajad tulevad kirikusse tagasi.